Nyob zoo hnub tshiab rau kuv cov phooj ywg tag nrho tsoom saib sawv daws na. Hmo no kuv yuav los hais ib qho lus nyob rau hauv YouTube no na, hais tias lawv sib cav sib ceg thaum Pob Tsuas tsoo tsheb los txog tav no es no lawv yeej sib cav sib ceg muaj ceem kawg li, peb los yeej niaj hnub caum los saib kawg thiab na. Tab sis kuv hais rau peb cov Hmoob Mes Kas na, thaum lawv txom nyem ces lawv kuj paub tsa tes thov thiab, tab sis thaum lawv thov nyiaj tag lawm es nej txhob hais kub lawv los yog mob lawv na. Yog peb Hmoob Mes Kas hais mob lawv ces lawv yuav rho nyiaj nplawm peb, rho nyiaj yuav peb tsuj li tus uas lawv ntaus tom tshav pob Xeev Khuam na. Qhia rau peb tsoom Hmoob Mes Kas paub li ntawd na. Es nej cov uas pab pab nyiaj mus rau lawv los yeej zoo kawg, tiam sis pab mus rau tus neeg kom txom nyem thiab kom tsim nyog pab na. Ho yog tus tsis tsim nyog pab no los nej txhob ho maj maj thiab es xyuas seb zoo li cas na, rau qhov lub sij hawm no cov dag los muaj, cov tiag los muaj, cov txom nyem tshaj los kuj ho tseem muaj thiab na yom. Hais rau peb Hmoob Mes Kas sawv daws paub li ntawd na. Peb cov Hmoob Mes Kas no peb tsis muaj ib qho nyiaj yuav mus ntiav tau ib tug tib neeg twg tuaj hloov peb txoj hauj lwm ib hnub los yog ib xuab moos na. Xuab moos twg los yuav tsum yog yus sawv tom yus txoj hauj lwm kom tag yus thiaj tau nyiaj na. Tiam sis lawv cov Hmoob Nplog nim no lawv tes zaub tes dos los twb tsis ua noj na. Qhia rau nej paub tias lawv muaj nyiaj npaum li ntawd na. Es peb cov nyob teb chaws Amelikas no peb yuav pab los peb tau xyuam xim thiab tsis txhob maj maj tias hnov dheev ces hu huas ceev ceev na. Rau qhov tias lawv yeej tsis ua ib qho dos ib qho zaub los noj li na, lub sij hawm no luag noj luag rho nyiaj lawm xwb na. Luag ib txoj hauj lwm tsim nyog yuav hnyav yuav sab luag tsis ua lawm na, luag muab nyiaj mus ntiav neeg ua lawm na. Peb Hmoob Amelikas no peb puas tau txog qhab ntawd na? Peb puas tau txog qhab no tias hnub no peb mob lawm los yog peb nkees peb tsis ua hauj lwm, es peb muab nyiaj mus ntiav ib tug neeg twg yuav mus ua ib hnub hauj lwm rau peb na? Peb tsis muaj qhov nyiaj yuav mus ntiav neeg ua, peb yuav tsum mus peb txoj hauj lwm kom tag xwb na. Yog li ntawd peb yuav pab nyiaj mus los peb yuav tau xyuas neeg pab thiab na. Lub sij hawm no lawv sib cav sib ceg npaum li ntawd nyob rau saum YouTube no. Yog nej hais mob Hmoob Nplog ces Hmoob Nplog yuav rho nyiaj tuaj nplawm peb, yuav rho nyiaj tuaj tsuj peb cov Hmoob Amelikas. Kuv yog Hmoob Amelikas thiab kuv thiaj hais no na, kom peb ceev faj peb tej nyiaj khwv khwv tau na. Es nej tsis paub coj mus noj tej yam qab qab lawm los yog ua li cas na. Es nej pheej yuav xa nyiaj tas zaj tas zog pab cov neeg uas luag muaj vaj muaj tsev zoo li zoo, luag muaj tsheb Vigo caij zoo li zoo na. Peb cov Hmoob Amelikas nim no ib txhia twb tsis muaj tsheb zoo npaum li lawv cov Hmoob Nplog na. Es yog vim li cas nej ho mus pab lawv npaum li no? Yog nej xav li cas lawm mas? Es nej nyob teb chaws no nej muaj nyiaj npaum li cas na? Es nej ntiav puas tau neeg ua hauj lwm ib hnub pub rau nej es kom nej tau so ib hnub mas? Nej tsis muaj hnub ntawd na. Es yog li ntawd, nej yuav pab nej kuj pab cov txom nyem, tsis tau tias nej txhob pab Hmoob Nplog tag nrho. Tiam sis nej xyuas tus twg txom txom nyem, yam twg tsis muaj nej pab. Yog peb Hmoob Amelikas peb yeej ib txwm hlub Hmoob Nplog, hlub cov neeg txom nyem na. Peb yeej ntsia tsis tau qhov lawv hais tias lawv txom nyem es thov nyiaj na. Kuv li kuv tej txheeb tej ze yeej tseem nyob rau tid na. Yus twb tsis muaj kiag li lawm los lawv hais tuaj yus tseem tias o, yog ntau ntau mas tsis muaj tiam sis ib nyuag pua, es yog tam sim no tsis tau muaj los rau nej los nej mus txais tau mas txais ib nyuag pua es mam li xa los them na. Es xyov luag dag luag tiag tsis paub na. Luag yuav ua dab tsi luag kuj rho nyiaj hlawv hlo los ua, yog koj hais tias koj tsis muaj koj tsis pab lawv kuj ua tau lawv thiab na. Es qhov no tej zaum peb raug dag lawm na. Yus tej txheeb tej ze los yeej tseem dag yus qees na. Es hais li no rau nej cov uas nej pab pab nyiaj mus rau lawv cov uas lawv tau thov thov nej ntawd. Ua li Ntxawg Xyooj hais na, yog nej cov mus mus tim Nplog lawm peb kuj tsis hais thiab. Ho yog nej cov tsis tau mus es nej ho pab pab nyiaj no los thov kom nej mus los tso na. Nej yuav tsum kawm Ntxawg Xyooj lo lus tias nej yuav tsum mus los tso no na. Nej mus txog tid qhia nej paub hais tias cov Hmoob Nplog lawv muag khoom tom tab laj na, lawv muag rau lawv cov Hmoob Nplog mas lawv muag, nws muaj nws ib tug nqe os. Tiam sis lawv paub kiag hais tias koj yog Hmoob Meskas ces lawv hu lawv ib tug nqe na. Yog leej twg tsis tau mus ces hu kuv ua dag no. Ho yog leej twg mus lawm no ces hais me los paub ntau na. Es hais li no rau peb cov Hmoob Meskas txhua tus uas nyob rau teb chaws Meskas no, hnub no lawv cem kuj txawj mob sawv daws siab kawg thiab. Kuv los tsis tau pab nyiaj mus rau lawv, kuv kuj pab nej mob siab kawg thiab os. Tsis yog tsis mob na. Qhov yuav pab pab nyiaj rau luag hnub no es luag rov cem, cem peb cov Hmoob Meskas hais tias ruam na, thov txim hais lus tshuaj meej na. Luag cem tias peb Hmoob Meskas ruam pab nauj, vim peb ruam lawv thiaj dag tau noj thiab os. Qhov no peb yuav tsum lees thiab na. Tsis yog peb yuav ntse txhua tus os, cov ntse yeej muaj thiab tiam sis cov ruam cov coob. Mas peb yuav tsum paub mus npej zoo li no, yuav pab los tau xyuam xyuam xim thiab. Tsis yog nej pab rau ib tug neeg uas txom txom nyem ntawd tag tiam sis mas thaum nej hais ib lo lus kub lawv los yog mob lawv, ces hnub ntawd lawv yuav tawm tsam nej, lawv yuav tawm tsam peb os, tsis yog nej na. Peb yog Hmoob Meskas ces hais tag nrho kuv tib si. Luag yuav tias nyiaj nyob nej tes nej tsis muab peb tsis tau na. Yog nej muab peb thiaj tau na. Peb tsis tau kom koj muab na. Peb tsuas hais rau tus neeg uas siab dawb siab zoo, muaj lub siab hlub muab xwb, tsis tau hais koj no. Kom peb nco ntsoov lo lus no na. Yog ib tug neeg ntse ntes tau tej lus no mas mob neeg heev na. Rau qhov tias thaum luag txom nyem luag hais luag ib yam lus. Thaum koj pab nyiaj tag lawm es koj hais mob luag ces luag hais luag ib yam lus tuaj na. Mas kuv hais li no rau peb cov Hmoob Meskas txhua tus, txawm yog nej yuav tuaj saib thiab tsis tuaj saib, nej yuav pom thiab tsis pom los kuv yuav hais tso rau hauv kuv tus YouTube tshiab no na. Es thov txim ntau ntawm cov uas yog hais tej yam lus tsis zoo los thov txim thiab os. Rau qhov tias kuv hnov ob peb hnub no mas mob pob ntseg thiab mob taub hau tshaj li na. Vim kuv pab cov es mob mob siab rau cov es nws pab pab nyiaj rau lawv na. Es hnub no lawv rov mus txog vaj txog tsev es lawv, nej ua rau lawv npau taws na. Es lawv hais tias yog nej pluag pluag ces nej ua zoo hais lawv muab nyiaj rau nej no na. Lawv tsis txom nyem li peb cov Hmoob Meskas xav na. Lawv tej vaj tej tsev los zoo tshaj peb tej Hmoob Meskas tej neeg txom nyem li na. Ho lawv tsis muaj nqe them os. Lawv ua lub tsev tag qhov av yog lawv li na. Lawv tsuas them qhov nyuag nqe fais fab nqe dej thiab qhov nyuag thaj ib xyoos them ib zaug xwb os. Peb Hmoob Meskas no txhua yam yog nqe tag nrho na. Peb yuav cas muaj npaum lawv na. Lawv khwv tau tsawg npaj tsawg kis los lawv cia lawv lub hnab kav paus na. Es lawv tseem tuaj hais tias lawv txom nyem npaum ub npaum no, seb puas muaj tus pab es kom lawv tau lawv qhov ntawd cia es lawv siv yus qhov na. Mas hais li no rau peb cov Hmoob Meskas os, yog zaum no thiab zaum lawv ntaus av leev tag ntawd yog sawv daws tsis ris siab ces ntshe pab tsis tau, pab tsis tau peb cov Hmoob Meskas no na. Peb tau lees qhov tias peb ruam thiab. Peb txhob khav tias peb tuaj es peb tuaj kawm lawv qhov nyuag lus es cov paub qhov nyuag lus na thiab paub ntawv na. Tsis txhob khav tias ntse na. Yog yus ntse lawv dag tsis tau yus noj, tiam sis yog lawv dag tau yus noj ces txhais tias yus ruam thiab. Cov ntse yeej muaj na, cov muaj nyiaj yeej muaj. Qhia nej na, luag tus neeg muaj muaj nyiaj, luag hnov tej xov xwm me me no xwb luag tsis tau khaus luag tawv, luag tsis tau xa nyiaj na. Luag pab no luag pab rau tus neeg luag ua tsis tau noj tsis tau haus lawm, luag muab liaj muab teb muab nyuj muab twm muag tag lawm, es luag kho luag tus kheej los yog luag kho luag tsev neeg tsis tau lawm. Xoom khuas luag pab luag thiaj pab na. Qhov tseem ceeb uas niaj hnub pab nyiaj niam no nws tsis yog cov neeg nplua nuj pab na, yog cov neeg txom nyem nws paub kev txom nyem es nws pab xwb. Tiam sis pab rau cov neeg nws tsis nco Hmoob Meskas txiaj ntsig na. Pab tag ces nej txhob hais lus khib lawm, nej txhob hais lus mob lawm. Nej hais lus khib lawv thiab nej hais lus mob lawv ces lawv rho nyiaj nplawm nej ntsej muag ntuag li tsheem nyob Fab Kis teb ntag ho. Peb Hmoob Meskas tsis muaj nyiaj nplawm lawv ntsej muag ntuag na, vim peb muaj nuj muaj nqis them os. Mas nej yuav tsum nco ntsoov li ntawd na. Kuv mas pab mob siab tiag, pab Hmoob Meskas mob siab tiag tiag li os. Pab pab luag hnub no es luag cem yus mas mob siab kawg. Twb tsis tau pab ib duas las nyiaj rau lawv li los cia li pab neeg mob siab, mob siab tshaj plaws lawm. Kuv mas kub lug xwb os. Kub lug txog qhov es lawv cem Hmoob Meskas na. Nej nco ntsoov hais tias nej cem lawv ib tug Hmoob Nplog, lawv tag nrho lub teb chaws Nplog cem Hmoob Meskas os. Nej nco qab ntsoov li ntawd na. Es hnub no ces lawv cem Hmoob Meskas ces kuv los mob siab thiab. Niaj hnub caum nej tej YouTube saib thiab, mob siab heev na. Mob siab qhov tias cas peb tseem tshuav ib co tib neeg xyov yog ruam los yog ntse los yog xyov muaj siab hlub lawv tsis paub tham ntawd na. Es luag cem npaum li ntawd los thov nyiaj pheej muab thiab no na. Tus txom txom nyem thov mas nej muab yog mas, nej mus txog tid lawv thov nej muab yog mas. Tiam sis nej nyob nej puag tim no nej puas ntseeg hais tias lawv txom nyem npaum qhov nej xav mas? Lawv tsis thaij lawv tej vaj tej tsev tej tsheb nej saib lauj. Es thaum nej paub tias nej pab pab lawv es lawv ua tau vaj ua tau tsev no nej puas paub mob siab mas? Nej puas paub chim mas? Nej pab pab nyiaj luag tias luag txom nyem tiam sis thaum kawg luag yuav tau tej lub tsheb Vigo lauj, luag muab ua luag tau tsev ob peb xab nyob lauj. Es peb cov Hmoob Meskas no ne, txhua tus muaj tsheb zoo tag, txhua tus muaj tsev ob peb xab nyob los, los peb tseem tshuav cov txom nyem thiab mas. Mas peb yuav tsum nco mus li no na. Yuav pab yuav pab rau cov laus, cov tsis tau noj, cov xiam oob qhab. Cov no mas txawm yog tawm rau hauv peb pom los peb yeej hlub na. Kua muag yeej los, yeej paub tias tsis zoo tes tsis zoo taw lawm ces yuav khwv tsis tau noj, ntshe yuav txom txom nyem na. Pab mus pab mus rau npej zoo li no na. Es luag txom txom nyem ces pab mus kom luag ho tau noj tau haus es txhob tuag na. Tiam sis cov muaj muaj lawm, peb Hmoob Meskas tseem xuj tsis tau lawv cov muaj muaj nyiaj muaj tsheb zoo zoo muaj tsev zoo zoo nyob tid os. Mas hais li no na, hais li no rau peb cov Hmoob Meskas na, es peb tsis txhob vwm vwm rau lub teb chaws ntawd lawm. Kom nej nco ntsoov hais tias twb tsis yog lawv ntaus Hmoob Meskas es Hmoob Nplog tsis pab na. Hmoob Nplog ntaus Hmoob Nplog kiag los sawv daws yeej rho foos thaij xwb, yeej tsis muaj ib tug mus cheem, leej twg cheem los leej twg ntshai. Tsis muaj ib tug mus cheem li, cia muab tus poj niam ntaus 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 sab mus ntawd na, nyuam qhuav dhau plaws qhov ntawd xwb lauj, tiam sis tawm kiag qhov teeb meem no thiab lauj. Mas peb cov nyob teb chaws Amelikas no peb ho yuav mus rau lub teb chaws Nplog los peb xyuam xyuam xim thiab na. Txhob mus thab plaub na, txhob mus thab plaub thab ntug, yuav mus los yuav mus ncaj ncaj ncees ncees, saib neej tsa saib kwv saib tij rov los xwb na. Thaum es yus mus thab tau ib qho plaub li no es zoo ib yam li Am Leev ne, luag ntaus plaub hau tu ib qais ib qais ntawd los neeg coob npaum ntawd yeej tsis muaj ib tug cheem na. Ces yog luag ntaus tsis tuag xwb, yog luag ntaus tuag ces tuag lawm xwb. Ces kom peb nco qab ntsoov li ntawd na, peb Hmoob Meskas. Lawv cem cem Hmoob Meskas ces lawv hais tias Hmoob Meskas cem cem lawv no, tiam sis mas qhov lawv ua Hmoob Meskas cem yeej muaj tseeb ne. Lawv tsis paub lawv qhov lawv ua ne, lawv tsis pom lawv qhov lawv txhaum ne. Lawv tsuas tias Hmoob Meskas cem lawv, es niam hais lus phem rau lawv no xwb ne, lawv tsis pom qhov ntawd xwb os. Lawv tsis pom qhov lawv tuaj ua phem rau Hmoob Meskas li os, lawv tsis pom qhov ntawd na. Ces yog hais tias yog yuav sib cav sib ceg li no xwb no ces O, kuv xav tias yog lwm haiv neeg lawv paub peb cov lus ntshe lawv yuav muab ua cov YouTube es niaj hnub nim no ntshe tsis hais ib tug twg li os. Ntshe lawv muab sawv daws lawb kom tag rau qhov tias tuaj sib cav sib ceg xwb tsis yog hais ib qho dab tsi kom tseem ceeb na. Es hais li no rau nej xwb, ua tsaug ntau na.